Testamento. Así que ñande jaguerekova'erã en cuenta primero ko mba'e ha péicha ñande ikatu ñañepyrũ jajepy'amongeta pe mba'e ombo'éva, umi mba'e ombo'éva ñane religión. Así que ndaipóri hermanokuéra términos medios, ¿no? Ombo'evarã una parte de la Biblia o un testamento o el otro, ¿no? Jama haguéicha entero umi mba'e la Biblia he'i. Pe otro mba'e, segundo mba'e, ombo'evarã pe religión verdadera jatopáta Miqueas capítulo 6, 8. Miqueas 6, 8. Jama haguéicha, primero ñamomba'eguasu'arã Ñandejárape ha ñaneñe'ẽrendu'arã chupe. Ha Miqueas 6, 8 ohechaukáta ñandéve pe segundo mba'e ombo'evarã pe religión verdadera. 6, 8 de Miqueas he'i, Ha'e ningo omombe'u porã ndéve mba'épa la iporãva. Mba'épa hína la Jehová ojeruréva ndehegui? Ha'e oipotánte nde hústo ni umílde reguatávo Ñandejára ndive, ha ndoipotái refalla avavépe. Entonces, pe texto ohechauka ñandéve que pe religión añetetéva, pe religión verdadera, ombo'evarã ñandéve paso a paso mba'épa jajapo'arã javy'a hag̃ua ha japyta porã Ñandejára renondépe, mba'e cualidad ñande jasegiva'erã térã jakopia'arã. He'ihaguéicha pe texto, no? Nde justo, ni humilde. Entonces ikatu ñañeporandu, ombo'épa chéve che religión ko'ã cualidad iñimportantetereiha? Péva ñande ñañepy'amongeta'arã. Ñande he'ihaguéicha la Biblia ha he'ihaguéicha Jesús avei ñamañávo mba'éichapa oñekomporta káda religión, ñamañávo hembiapokuére, ikatu japilla, ajépa, si serápa pe religión Ñandejára oguerohorýva térãpa nahániri. Péro ñande ñainvestigava'erã, jadedikava'erã tiémpo, ajépa, jalee hag̃ua la Biblia, jatopa hag̃ua ko'ã kualida ha rrekisíto Ñandejára Ñe'ẽ he'íva. Así que, por ejemplo, mba'éichapa ikatu oafekta pe dieta espiritual ñande jarekóva, mba'éichapa ikatu oafekta ñane mente, ñane comportamiento ha jama haguéicha incluso ñande futuro. Por ejemplo, heta religión ombo'e que umi mba'e vai ohasáva oĩha predestinada, incluso umi mba'e vai ohasáva oĩ predestinada. Ha heta gente he'i que oĩramo alguna desgracia, he'i oikónte va'erã voi upéa. Térãpa ko mba'e ohasáva oĩha Ñandejára plan kuéra. Péro serápa upéva? Serápa ke Ñandejára oikuaa umi mba'e vai ohasátava ha oipota upéva? Ha pe deseo ha'e orekóva nahániriete. Ajépa. Péro heta religión si ombo'e upéva. Incluso oĩ otra religión ombo'éva ke umi persona, umi omano va'ekuépe ikatuha ñanepytyvõ ñandéve omano rire. Incluso ikatu ojapo vaíta ñandéve omano rire. Serápa ke péa ohasa? La Biblia ombo'e upéva? Nahániri, ajépa. Péro mba'épa he'ise, mba'épa ohechaukase ko'ã mokõi mba'e? Ke umi mba'e ñande ñaaprendéva ñane rrelihión rupive heta oafektáta ñandéve. Pórke umi persóna opensáva ke Ñandejára oiko peteĩ plan ha umi mba'e oĩva predestinada, oiko vaíta, ohasa vaíta tódo el tiémpo. Umi opensáva oaprendéva ke umi omano va'ekue ikatu oipytyvõ chupekuéra térãpa ojapo vaíta chupekuéra, avei okyhyje, ajépa, oiko vai. Así ke heta oafekta ñane ménte, ñane vida diaria avei. Así que ja'éma haguéicha pe comida chatarra heta oafecta ñandéve. Ha pe religión ombo'e vaíta ñandéve avei heta oafectáta ñane comportamiento, ñane mente, incluso pe relación ñande jarekóva ñande rapichakuérandi ha ñane familia-ndi. Así que peichaitépe avei umi mba'e ombo'éva pe ñane religión-pe ndo'úiramo Ñandejáragui heta oafectáta ñane mente ha ñane corazón. Por eso, jahechára cada religión ojapóva ha ombo'éva ha péicha ikatu ñakomprova si osegi Ñandejára he'íva. Ha upe rire ikatu ñañeporandu, Oguerohorýpa Ñandejára hembiapokuéra kua religión? Nosotros mencionamos dos ejemplos, pero entero umi religión ojapóva, serápa que Ñandejára oacepta pe ojapóva? Jesús ombo'e haguéicha umi mba'e ojapóva cada religión ohechaukáta ha'eha pe religión verdadera térãpa nahániri. Así que ñande jahechava'erã la Biblia he'íva ha ñakomparava'erã pe religión, che religión incluso ojapóva ñakomprova hag̃ua ha'eha pe religión verdadera. Así que ñande ñañeha'ãva'erã jatopa hag̃ua pe religión añetetéva pe única religión o forma de adoración Ñandejára oaceptáva. Pero mba'éichapa ñande ikatu jahupyty upéva? Mba'éichapa ñande ikatu jatopa térãpa ñakomprova pe religión verdadera? Bueno, peteĩ mba'e ñande ñañepyrũ jajapo'arã. Mba'épa hína upéva? La Biblia ohechauka ñandéve mba'épa jajapo'arã. Chemoirũmína jalee hag̃ua Colosenses capítulo 3, versículo 10. Ohechaukáta ñandéve mba'épa jajapo'arã. Colosenses capítulo 3, la carta a los Colosenses capítulo 3, versículo 10. He'i. Ha pemonde pendejehe peteĩ aóicha pe conducta pyahu. Upévare, upéva Ñandejára ome'ẽ ñandéve jaikuaa porãramo chupe. Upéva penepytyvõta pembopyahu hag̃ua pene conducta ikatu hag̃uáicha ojoguave Ñandejárape. Así que ñande ñañeha'ã'arã ñaconoce hag̃ua pe iporãva, pe oúva Ñandejáragui. Ñande jastudiava'erã la Biblia jajepy'amongeta'arã ñantende mba'e religión Ñandejára oacepta. Ha Ñandejára oguerohory pe religión oñeha'ãva ojapo opa mba'e la Biblia he'ihaichaite. Ñandejára nde'íri pe religión verdadera osegiva'erã umi mba'e okonveníva chupekuéra. Ja'éma haguéicha, pe religión verdadera osegi entéro umi mandamiento orekóva la Biblia, entéro umi mba'e la Biblia ombo'éva, no peteĩ parte, no? Ñapensami, por ejemplo, mba'éichapa oñekomporta diferente religión ha mba'éichapa si oĩ religión oiporavóva alguna parte de la Biblia con algún interés ha pe religión verdadera oiporúva entéro umi mba'e la Biblia ombo'éva. Por ejemplo, ñañéramo pe peteĩ comida, por ejemplo, no? Peteĩ comida ñandegustáva. Por ejemplo, mba'éichapa ñande ikatu japrepara peteĩ receta. Bueno, oiméne jareko peteĩ libro de recetas, no? Entonces jahecha pe libro de recetas y en muchos casos pe libro de recetas incluso oreko peteĩ ta'anga, peteĩ imagen ohechaukáta ñandéve mba'éichapa opytáta pe plato, no? Pe receta. Pe recetario oreko las cantidades, los diferentes productos jaiporútava, no? Las proporciones. Mba'épa ohasáta ñande ko'ág̃a jadecidíramo mba'e cantidad jaiporúta, mba'e proporción, ¿sí? Incluso ñacambia algún ingrediente, ¿no? Si no seguimos al pie de la letra la receta. Opytáta ñande plato, ñane receta como en la imagen del libro. Nahániri, ajépa. Bueno, heta religión ojapo upéva, ocambia la receta térã ojapo la okonveníva chupekuéra, no? Y al final opyta ha'ekuéra la Biblia ombo'éva? Nahániri, ajépa. Sino que ha'ekuéra ojapo la la okonveníva chupekuéra. Pe religión verdadera ja'éma haguéicha osegiva'erã al pie de la letra, o por lo menos oñehaitereiva'erã osegi hag̃ua al pie de la letra pe receta orekóva la Biblia, entéro umi mba'e Ñandejára ombo'éva ñandéve. Péro avei umi opraktikáva pe rrelihión añetetéva ohechaukava'erã ciertas cualidades ja'éma haguéicha. Mba'eichagua cualidad umíva? Chemoirũmína jatopa hag̃ua ko'ã cualidad nuevamente pe carta de Santiago, capítulo 3 ko'ág̃a, umi versículo 17 ha 18. Santiago 3, 17 ha 18. 17 he'i, Péro pe persóna orekóva pe arandu oúva yvágagui, primeroite ikorasõ potĩ, upéi py'aguapy, noñemohatãi ha'e he'ívapente ikyre'ỹ iñe'ẽrendu hag̃ua, oiporiahuverekoiterei hapichápe, ojapo heta mba'e iporãva, otrata enterovépe peteĩchante ha ndahovamokõiri. Ha versículo 18 he'i, Avei umi hénte ojegueraha porãva ótrondi oñeha'ã hína oĩ hag̃ua py'aguapy ha upéicha rupi ha'ekuéra ojapo umi mba'e ihústova. Así ke karitoitépe Ñandejára ombo'e ñandéve umi kualida ñande jasegi va'erã. Así ke pe rrelihión verdadéra ombo'e va'erã isegidorkuérape ko'ã kualida, no? Ñande hústo, ñane humilde, ñande py'aguapy, ajépa, ñande poriahuvereko, hetaiterei kualida iñimportánteva. Pe rrelihión ja'éma haguéicha oñeidentifikáta, ¿sí? Hembiapokuére, pe ojapóta ohechaukáta ha'eha pe rrelihión verdadéra térãpa nahániri. Entonces ñande ñañeporandu'arã, Che, mba'e rrelihiónpa asegise? Bueno, jajepy'amongeta'arã ja'éma haguéicha. Así que ñande ñañeha'ã'arã ñakomprova la Biblia rupive mba'e forma de adoración Ñandejára oacepta. Incluso peteĩ mba'e iñimportánteva ojaporã pe religión verdadera ha'eha pe predicación. Ajépa, Jesús ombo'e haguéicha jahava'erã, ajépa, jatopa hag̃ua pe umi persona ipy'aporãvape, umi omereséva pe mensaje, pe marandu porã. Ha'e peteĩ requisito avei la Biblia ombo'éva, porque Jesús omondo ojeapo'arã. Así que ja'éma haguéicha hermano-kuéra, umi mba'e ombo'éva ñandéve ñane religión, ha'éramo peteĩ comida chatarra-icha, oho vaíta ñandéve, katueterei. Ombo'éramo umi mba'e okonveníva, térãpa ndaha'éiramo la Ñandejára oúvagui, oho vaíta ñandéve. Péro ko'ág̃a ñande rrelihión ombo'éramo pe añetegua, umi mandamientokuéra orekóva la Biblia, Ñandejára pensamientokuéra, bueno, péicha ñande ikatu japyta porã Ñandejára renondépe. Upévare, jahejava'erã Ñandejára ñe'ẽ tañanerekombo'e ha péicha jajapóta pe iporãva. Ñandete jahechaukava'erã mávapa pe religión añetetéva ha ipotĩva Ñandejára renondépe. Péicha jajapóramo oho porãta ñandéve ko'ágã ha ñamomba'eguasúta Ñandejára ha'e oipotahaichaite opa ára guarã. Iporãite ajépa ko discurso ñahendúva. Katuete ñaime agradecido en primer lugar Jehovápe, katu haguére ome'ẽ ñandéve ko'ãichagua información. Avei jaagradece ñane hermano David Acevedo, katu haguére omog̃uahẽ ñandéve ko'ãichagua información. Iporãiterei hermano. Aguyje pe esfuerzo reju hag̃ua eme'ẽ ore la conferencia. Ko'ág̃a jasegíta ñande aty, revista Ñemañaha Ñehesa'ỹijo, opytáta ñane hermano Joel Barrios. Ame'ẽ enterovévape la bienvenida, hermanokuéra, umi ñandevisitáva hína, mi familia. Ko segundo aty, ko este día ñahesa'ỹijóta pe Ñemañaha, ajépa, porandu ha mbohovái rupive. Péro ñamomba'eguasu raẽta ñande Ru Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Pe purahéi ha'e hína pe número 20, hérava Reme'ẽ nde ra'y rehayhuetéva. Ha ipyenda hína Primera de Juan 4, 9. Ñahendu pe purahéi ha ñapurahéi. Ja hi'ag̃uimbaitéma hína pe ára jagueromandu'ataha Jesús ñemano. Upévare pe artículo jaestudiáva ko este día héra, Mba'érepa jahaseterei Conmemoracionhápe? Ha ipyenda Lucas 22, 19 he'íva, Peseíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua che rehe. Ha mba'épa mba'érehepa ñañe'ẽta ko este día? Bueno, enterovéva jahaseterei Conmemoracionhápe, ajépa? Taha'e jaikótaramo yvága, yvágape térã japytátaramo ko yvy ape ári. Upévare ko artíkulope ñaanalisáta unos kuánto téxto ohechaukáva mba'érepa jaha Conmemoracionhápe ha mba'épepa ñanepytyvõ upéva. Así que katuete pene comentario rupive pejapoháicha jepi ikatúta ñandepa ñaguenohẽ pe el sumo ko estudiogui ha katuete javaloravéta ko regalo neporãmbajepéva jaguerekóva hína enterovéva ha mba'éichapa ikatu jahechauka agradecimiento. Bueno, ñanepytyvõta pe lectura-pe ko este día ñane hermano Sergio Ortiz ha ha'e oleéta ñandéve umi párrafo 1 ha 2. Ohasáramo jepe hetaiterei áño, ñande jasegi gueteri ñanemandu'a umi jahayhúva omanova'ekuére. Ha ko'ýte ñanemandu'a hesekuéra oguahẽvo ohóvo pe fécha omano hague. Ñandéko siémpre ñanemandu'a Jesúsre pórke jahayhu chupe. Ha ko'ýte jajapo upéva hi'ag̃uívo pe fécha omano hague. Káda áño hetaiterei persóna oĩva ko yvy ape ári oñembyaty jepi ogueromandu'a hag̃ua upe fécha. Ha mba'érepa ñande avei jajapo upéva? Jagueromandu'a hag̃ua upe persóna ome'ẽ va'ekue pe hekove ñanderehehápe ñaneguenohẽ hag̃ua pekádo ha ñemano poguýgui. Avei Jesús voi oipota va'ekue idisipulokuéra ogueromandu'a pe fécha ha'e omano hague. Upévare, pe pyhare omano mboyve Jesús ombohasa pe pan ha pe víno idisipulokuérape ha he'i chupekuéra, Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Pe porandu párrafo 1 ha 2-pe g̃uarã he'i mba'éicha javépa ko'ýte ñanemandu'a umi jahayhúva omanova'ekuére? Hermano Miguel Acosta. Ha katuete ñande ñanemandu'a mba'e fecha omano peteĩ ñane gente jahayhúva ajépa. Ha og̃uahẽvo hína upe fecha upe ñanemandu'áma mba'e tiempopa ra'e, mba'e díapa ha'e omano ra'e. Entonces, upéva ko'ág̃a ñande ñamandu'a hína que Jesús ko'ã tiempo omano va'ekue, og̃uahẽvo upéva ko fecha, ñande katuete ñanemandu'a hese. ¿Por qué? Porque hetaiterei mba'e porã ha'e ojapo va'ekue. Muy bien. Iporãiterei Miguel ñande comentario. Javier. Claro, comentaháicha avei hermano Miguel, ñanemandu'a porque ha'e ñandepe'a pe pecado ha ñemano poguýgui, no? Ndaha'éi poca cosa, no, upéva. Entonces ñande jarekoiterei en cuenta hína ko, ko tiempo, no? Ko, ko'ã tiempo ñanemandu'a hag̃ua Jesúsre. No solo upe díape, sino ko, ko'ã, ko'ã día hembýva ikatu hag̃uáicha jagueromandu'a pe Jesús ojapo va'ekue. Muy bien, iporãiterei. Pe porandu V he'i, Mba'épa Jesús he'i idiscipulokuérape pe pyhare omano mboyve? Ahí Mirta, puede ser, o la hermana, Liliana, ¿no? Ah, Sí, Mirta. Jesús voi he'i akue la oheja akue upéva la ñanemandu'a hag̃ua upéva pe moméntore, ajépa nde ha'e voi he'i akue pesegíke penemandu'a péa pe féchare he'i akue voi ha'e la idiscipulokuérape, así que ñande jasegi la ha'e la oheja akue upéva pe paso aja. Muy bien. Iporãiterei, Mirta, gracias, mami. Hermana Cristina. Sí, pe pyhare omano vove, Jesús ombohasa pe pan ha pe vino idiscipulokuérape ha he'i chupekuéra, Pesegíkena pejapo ko'ã mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Upévare ko día hetaiterei importante, ¿no? Por eso debemos recordar la muerte de Jesús. Muy bien. Gracias, Cristina. Iporãiterei avei la ne comentario. Ko'ág̃a jaseíta, jahecháta pe párrafo 3. Káda áño hetaiterei persóna oho pe Conmemoracionhápe ha umívagui sa'imínte oĩ la orekóva esperánsa ohotaha oiko yvágape. Péro la majoría oreko esperánsa opytataha oiko ko yvy ape ári. Ko artíkulope jahecháta mba'érepa ko'ã mokõi grúpo ohosete pe Conmemoracionhápe, ha mba'épepa oipytyvõ chupekuéra upéva. Primeroite voi jahecháta mba'érepa umi unhidokuéra ohosete pe Conmemoracionhápe. Porandu párrafo 3 pegua he'i, Mba'épa ñaanalisáta ko artíkulope? Hermana Juanita. Sí, ñaanalisáta he'i mba'érepa heta persona se perdonáke porque ndarekói che teléfono oñemonda che ndarekói mba'eve a mano, ni revista ni che teléfono. Pero más o menos no, he'i que mba'érepa heta persona ohose conmemoracionhápe no, ha mba'épepa oipytyvõ chupe. Avei upévare ñande siempre ñaĩse ko fecha iñimportantetévape japarticipa. Muy bien, muy bien. Gracias, Juanita, por el esfuerzo. Excelente. Y por interés en el comentario. Hermana Jero, Jerónimo. Bueno, jahechakuaa que jeyma hague Jehová okome haguéicha dos situación oĩ jajépa pe esperanza orekóva pe yvágape ha pe yvýpe avei. Ha upéicha rupi umi ungidokuéra ohose pe conmemoraciónpe avei. Muy bien, upeichaite. Gracias, mande Jerónimo. Upévare ko'ág̃a jahecháta ñepyrũrã mba'érepa umi ungidokuéra ohosete pe conmemoracionhápe. Así que péva pe primer subtema he'i, mba'érepa umi ungido ohose. Párrafo 4, jaleemína. Káda áño umi unhído oho pe Conmemorasionhápe ha ho'u pe pan ha pe víno. Mba'érepa ha'ekuéra ojapo upéva? Jaikuaa hag̃ua ñaanalisamíta mba'épa Jesús ojapo va'ekue pe pyhare omano mboyve. Pe Páskua rire, Jesús ohechauka idisipulokuérape mba'éichapa ojapo va'erã pe Conmemoración. Ha'e ombohasa umi dos, once apóstol ifiélvape pan ha víno, ha he'i chupekuéra ho'u hag̃ua. Upérõ Jesús oñe'ẽ chupekuéra mokõi kompromísore. Peteĩva ha'e pe kompromíso pyahu, ha pe ótro katu ha'e pe kompromíso ogoverna hag̃ua hikuái hendive Irréinope. Ko'ã kompromíso rupive, umi apóstol ha hetaitereive persónagui oikóta rréi ha saserdóte yvágape. Umi unhído hembýva gueteri añoite ikatu ho'u pe pan, ho'u pe ha pe víno Conmemoracionhápe, pórke ha'ekuérante oike umi mokõi kompromíso. Porandu párrafo 4-pe g̃uarã he'i, Mba'érepa umi unhído ho'u pe pan ha pe víno Conmemoracionhápe? Mba'érepa ojapo hikuái upéva? Hermana Cristina. Sí, porque pe Pascua rire Jesús ombohasa umi 11 apóstol fiélvape pan ha pe víno, ha he'i chupekuéra ho'u hag̃ua. Jesús oñe'ẽ chupekuéra mokõi kompromísore, ko kompromíso pyahu ha pe kompromíso ogoverna hag̃ua hikuái hendive irréinope. Entonces, esa última cena le dio instrucciones Jesús de que debían recordar, ¿no? Que el compromiso, el hecho de reunirse y comer del pan y beber del vino, les recordaría a ellos el compromiso que hicieron con Jesucristo. Muy bien, y por ahí, Cristina, gracias, mande. Hermana Mimi Castillo. Bueno, umi ungido hembýva gueteri añoite ikatu ho'u pe pan ha pe vino, conmemoración-pe, no? Porque ha'ekuéra oike umi mokõi compromiso-pe. Upévare ha'ekuéra ho'uva'erã. Muy bien, upeichaite, Mimi. Ha pe compromiso omenciona va'ekue, por ejemplo, Cristina, ojeva mokõi compromiso. Mba'épepa obeneficia chupekuéra? Mba'e garantía-pa ha'e hína chupekuéra g̃uarã ko'ã compromiso? Liliana? Ahí está, habilitado. Ha pe otro compromiso katu ngo ha'ekuéra ogoberna, ogoberna, ogoberna hag̃ua Jesús ndi yvágape. Muy bien, excelente. Así que upévare ha'ekuéra ovy'aiterei ha ohoseterei hína, porque heta beneficio ojapo ogueru chupekuéra. Upévare jasýta ñahesa'ỹijo pe párrafo 5-pe mba'érepa ha'ekuéra ohoseterei. El párrafo, ¿no? Ahí está, el párrafo 5. Bueno, he'i péicha. Umi ungido ohose avei pe Conmemoración-pe, pórke upépe ikatu ojepy'amongeta hikuái iñesperánsare. Iporãitereíntema ningo pe esperánsa Jehová ome'ẽva chupekuéra. Por ehémplo ha'ekuéra oikóta yvágape, orekóta peteĩ kuérpo ikatu'ỹva oñembyai ha ikatu'ỹva omano. Ikatúta ogoverna Crístondi ha umi ótro 144 mílndi. Ha la iporãveha ikatu ohecha Jehovaitépe voi. Umi unhído oikuaa oreinvitaha chupekuéra oho hag̃ua yvágape, péro la oho hag̃ua omano meve ifiél va'erã. Umi unhído ningo ovy'aiterei ojepy'amongetávo iñesperánsare. Péro mba'épa ikatu ja'e umi ótro ovejakuérare? Mba'érepa ha'ekuéra ohosete avei pe Conmemorasionhápe? Pe porandu párrafo 5-pe g̃uarã he'i, Mba'épa oikuaa umi unhído? Hermano Gabriel. Ha'e oikuaa orekóva privilegio ijojaha'ỹva oho yvágape. Péro lo importante ke ha'ekuéra ojepy'amongeta la esperanza. Péro, péro, la oho hagua omano meve, ifiel va'erã ikatu haguáicha oha'eva'ekue apóstol Pablo, ha'e he'i, Adipara pe carrera amohu'ã meve, asegi ajerovia Ñandejára. Entonces, fiel hasta la muerte. Muy bien, upeichaite. Sigue hikuái oguereko pe esperanza oho yvágape. Péro, mba'épa avei otra, otro beneficio ha'ekuéra oguerekóva oho haguére yvágape, ikatu ja'e chupe? Mba'érepa oiméne hikuái ojepy'amongeta hína? Hermana Magda, Magdalena. Bueno, por ejemplo, he'i ñandéve que ha'ekuéra oikóta yvágape para siempre, avei he'i que oguerekóta peteĩ cuerpo noñembyai, ikatu'ỹ oñembyai, no? Ha avei he'i que ogovernáta Cristo ndive. Ha ikatu he'i ohecha Jehovápe voi, así que ha'e peteĩ esperanza este, iporãitereíva chupekuéra g̃uarã, porque ha'ekuéra oha'arõiterei ko, ko, ko invitación ha oñemongetaseterei, omombe'useterei ha'ekuéra, no? Oñe'ẽseterei ko, ko témare ótro ndive he'i hag̃ua ke oĩtaha Jehovándi ha mba'épa ojapóta. Entonces ha'ekuéra oha'arõiterei ko esperanza oguerekóva, no? Avei he'i ñandéve que ifiel va'erã omano meve. Excelente, upeichaite, Magda, gracias, man. Entonces, ya resumimos ko, ko subtema. Oguerekópa razón ohose hag̃ua conmemoracionhápe umi ungido? Hermana Luisita. Está habilitado. Bueno, sí, iñimportanteterei chupekuéra g̃uarã porque upépe ojepy'amongetátama hína hikuái pe mba'épa la oha'arõ chupekuéra pe beneficio, así que, pero oñekomentáma haguéicha upearã ifiel va'erã omanoitépe, hasta la muerte. Muy bien, upeichaite, gracias, hermano. Ha umi otro ovechakuéra, mba'épa hikuái ohose avei conmemoracionhápe o jahase avei conmemoracionhápe? Bueno, jahecháta pe otro subtema. Mba'érepa umi otro ovechakuéra ohose? Párrafo 6. Umi otro ovechakuéra ohose avei pe conmemoracionhápe. Ha'ekuéra ndo'úi pe pan ni pe vino, péro ovy'a oĩ haguére upépe. Áño 1938-pe, primera ves oreinvita avei umi ndaha'éivape unhído oho hag̃ua pe Conmemoracionhápe. Peteĩ ñemañaha osẽva'ekue el primero de marzo de 1938 he'i, Iporãitereíta ningo umi ótro ovechakuéra oĩramo pe Conmemoracionhápe ha ohecha la ojejapóva upépe. Péva ningo peteĩ moménto ha'ekuéra avei ovy'a hag̃ua. Peteĩ kasamientohápe ningo umi invitádo vy'ápe oho, ndaha'éiramo jepe ha'ekuéra la omendátava. Ha upéicha avei umi ótro ovechakuéra vy'ápe oho pe Conmemoracionhápe, ndo'uimo'ãiramo jepe pe pan ni pe víno. Porandu párrafo 6-pe g̃uarã he'i, Mba'érepa umi ótro ovechakuéra oho avei pe Conmemoracionhápe káda áño? Hermana Fidelina, ahí está habilitado. Ha'ekuéra ndoúi pe pan ni pe vino, pero ovy'a hague upépe. Vamos a observar a estas a este grupo de personas que tienen la esperanza de ir a los cielos. Muy bien. Iporãiterei, gracias, mande Fidelina. Hermano Miguel. Ha ko'ág̃a, por ejemplo, ñande ome'ẽ pe privilegio ajépa ñainvitáva ajépa umi otra gente-pe ahí oho hag̃ua la conmemoración-hápe. Ikatu hag̃uáicha ojehecha, ohecha hikuái ajépa ha oikuaa mba'éichapa ojevy'a ajépa upe féchape. Porque peteĩ esperanza ñande g̃uarã ajépa la ñaiméramo hína upe momento-pe pe atýpe, jahecha hag̃ua mba'éichapa Jesús ojapo va'ekue idiscipulokuérandi ha mba'e beneficio-pa ha'ekuéra ohupyty ajépa umi ungido oho yvágape ha oĩ peteĩ ohótava hína ha ñande avei ikatu hag̃uáicha jahechauka umi héntepe ke javy'aha avei ñande ndaja'umo'ãiramo jepe ajépa pe pan ni pe vino pe Conmemoración-pe. Muy bien. Ha mba'e rehépa oñekompara hína, ajépa? Mba'e ocasión rehépa? Ahí Mirta sy, che resarái jeýma la héra, perdón. Celia che réra. Celia, Celia, ahí está. Ha oñekompara peteĩ casamiento-re. Pe casamiento-hápe ajépa ojeho aja los invitados oho vy'a hag̃ua ndaha'éiramo jepe ha'ekuéra la omendáva. Upeichaite, iporãiterei Celia la ne comentario. Hesakuaitépe. Así que jajapoháicha peteĩ casamiento-pe javy'a, ajépa, jepe hikuái la omendáva, pe novio ha novia. Péicha avei conmemoración-hápe. Pero jahechavéta ambue razón jaguerekóva javy'a hag̃ua ha jahase hag̃ua avei conmemoración-hápe. Párrafo 7-pe. Pe Conmemoración-pe, umi ótro ovechakuéra ojepy'amongeta avei iñesperánsare. Ha'ekuéra ohenduseterei pe diskúrso de Conmemoración, pórke upépe oñemombe'u mba'épa Jesucristo ha umi 144 mil ojapóta yvyporakuéra rehehápe. Por ehémplo, oñemombe'u ha'ekuéra ogovernataha mil áñore, Ha oipytyvõtaha entéro persóna ifiélvape iperfékto hag̃ua ha ojapo hag̃ua ko yvýgui peteĩ paraíso. Upe tiémpope oñekumplíta avei umi profesía oĩva ko'ã téxtope, Isaías 35, 5 ha 6, 65, 21 guive 23 peve ha Apocalipsis 21, 3 ha 4. Pe Conmemoración oipytyvõ chupekuéra oñeimagina hag̃ua oĩmaha pe múndo pyahúpe ha okompartitaha ihénte ha iñamigokuérandi. Péva oipytyvõ chupekuéra ovy'a hag̃ua ko'ág̃ama voi, ojeroviave hag̃ua iñesperánsare ha oservi hag̃ua Jehovápe pára siémpre. Porandu párrafo 7-pe g̃uarã he'i, Mba'érepa umi ótro ovechakuéra ohoseterei ohendu pe diskúrso de Conmemoración? Liliana. Ahí está gritando. Ha umi ovechakuérango ohenduseterei pe discurso conmemoración-pe ohendúva porque mba'éichapa aja omombe'u mba'éichapa Jesucristo ha umi 144 mil mba'épa ojapóta ja yvyporakuéra rehehápe. Muy bien. Gracias, mano, iporãiterei avei de comentario. Ha mba'épa ñahenduve oñemombe'uve avei upe discurso-pe, ñanemokyre'ỹetereíva ñandéve. A ver, hermana Mimi. Bueno, por ejemplo, oñemombe'u ha'ekuéra ogobernataha 1000 año ha opytataha entero persona ifiélvape, imperfecto hag̃ua ha ojapo hag̃ua ko yvýgui peteĩ paraíso. Ajépa upéicha. Iporãiterei. Ha mba'e téxtopa oñemencionáva upe discurso-pe ñanemokyre'ỹeterei hína ñandéve. Isaías 35. Hermana Luisa. Bueno, siempre jareko en cuenta Apocalipsis 21, 3 y 4. Ha upe conmemoración hápe ahí ñanepytyvõta. Por ejemplo, ñaimagina hag̃ua ñaimaha umi mundo pyahúpe ha ñakompartitaha gente ha ñane amigokuérandi avei. Ha péva avei oipytyvõ chupekuéra avei, en este caso, ovy'a hag̃ua ko'ág̃ama voi, ojeroviave hag̃ua iñesperánsare ha oservi hag̃ua Jehovápe para siempre. Upépe ñande jaike avei, ha ñande fiélamo ahí ñaĩta hína pe yvy pyahúpe. Upeichaite, iporãiterei Luisita. Reñeñandúpa nde péicha rehóvo conmemoracionhápe? Ndepytyvõpa rejepy'amongeta hag̃ua umi mba'e oúvare? Hermana Jerónima. Katuete ajépa cada uno jajepy'amongeta memérõ ko'ã texto he'ívare ñanekyre'ỹvéta, porque pe esperanza ome'ẽva ñande Jehová katuete okumplíta ha upéicha rupi javy'aitereíta. Ajépa upéicha. Siempre ñapensa jepi ko'ã mba'e esperanza-re, pero akóinte imbareteve ko'ã tiempo-pe, ajépa. Ha akóinte pe discurso de conmemoración aja. Upe mboyve, upe aja ha upe rire avei. Katuete omombarete ñande jerovia. Upévare jahedíta, jaseíta ñahesa'ỹijo ambue razón jaguerekóva jaha hag̃ua conmemoración-hápe. Párrafo 8. Umi ótro ovechakuéra ndaha'éi ohóva pe Conmemoraciónpe ohendu hag̃uánte pe diskúrso. Ha'ekuéra oho avei pórke ohechaukase ohayhu ha oapojaha umi unhídope. Ñandejára Ñe'ẽ he'íma va'ekue voi umi unhidokuéra ha umi ótro ovechakuéra omba'apotaha oñondive. Ñaanalisamína unos kuánto profesía ohechaukáva upéva. Porandu 8 he'i, Mba'érepa avei umi ótro ovechakuéra oho pe Conmemoraciónpe? ver. Sí, Liliana. Bueno, ha umi ovechakuérango aja oho pe Conmemoración-pe ohechauka hag̃ua aja oapoja ha umi ótrope, umi ótro ovechakuérape, umi ungido. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Hermana Cristina. Sí, nosotros deseamos apoyar a los ungidos porque desde que conocemos a Jehová son ellos los que nos están ayudando a conocerlo, ¿no? Los que nos enseñan, los que nos quitaron la venda de los ojos. Son los ungidos los que realmente nos han acercado a Jehová. Por supuesto Jehová los ha usado, pero nosotros debemos apoyarlos a ellos para poder seguir ayudando a otras personas. Muy bien, upeichaite. Ha mba'eichagua relaciónpa oguereko he'i la Biblia umi ungido ha ñande ótro ovechakuéra? Mirta. Ha he'iháicha ko Ñandejára ñe'ẽ que omba'apotaha oñondive ajépa oñondive omba'apóta opa opaha opáta oñondive. Muy bien. Excelente, upeichaite. Un trabajo en conjunto, ajépa, omba'apóta hendivekuéra. Ha upévare ko'ág̃a jahecháta umi profecía ohechaukáva hína ko mba'e, que ñande ñamba'apotaha hendivekuéra, ñamba'apóta oñondive. Jahechami párrafo 9, por favor. Ko profecía omombe'u ñandéve umi unhidakuéra ha umi ótro ovejakuéra omba'apotaha oñondive, ha ajépa ijokoiterei la omombe'u lája ñandéve. Pe judío ha umi oĩva hendive orrepresenta umi unhído hembývape ko yvy ape ári. Umi diez kuimba'e oñe'ẽva opaichagua idióma katu orrepresenta umi ótro ovejakuérape, ha ha'ekuéra oñakarama hatã pe judío aóre. Mba'épa ohechauka upéva? Upéva ohechauka umi ótro ovejakuéra siémpre oĩtaha umi unhído ykére ikatu hag̃uáicha oadora Jehovápe. Upévarõ, oguahẽvo pe fécha Jesús omano hague, ha'ekuéra oĩ pe Conmemoracionhápe ohechauka hag̃ua siémpre oĩtaha iñermanokuéra unhído ykére. Muy bien. Mávapa oleese Zacarías 8:23. Zacarías capítulo 8, versículo 23. Gladys. Péicha he'i Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha, Umíva umi día idíape diez kuimba'e oñe'ẽva opaichagua idióma oĩva umi nasiónpe, oñeakarama hatãta peteĩ judío aóre, ha he'íta, Ore rohose penendive pórke rohendu Ñandejára oĩha penendive. Muy bien. Iporãiterei Gladys la lectura. Gracias, mami. Peporandu 9 he'i, Mba'épa ohechauka Zacarías 8:23 ojapotaha umi ótro ovechakuéra? Hermano Gabriel. Umi diez kuimba'e omombe'úva este, pe profecía omyesakã ñandéve que ko'ã kuimba'e orrepresenta umi ovecha, ambue ovechakuérape. Upéva he'ise que siempre akóinte umi ambue ovechakuérape oĩtaha umi hermano ungido oadora Jehovápe. Y tiempo conmemoración ha'ekuéra siempre oĩtaha este, iñermanokuéra ungido-pe ykére. Muy bien, upeichaite. Sigue he'iháicha Gabriel. Umi diez kuimba'e ha'e hína umi ótro ovechakuéra. Ha pe judío? Hag̃uáicha opyta claro ko parte. Mávapa orrepresenta? Hermano Javier. Ha ko judíope orrepresenta umi ungido hembýva térã ko yvy ape ári, térã umi ne'ĩvati omano oho hag̃ua yvágape, no? Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ojapo he'i umi diez kuimba'e umi judío rehe? Hermana Sabrina. Sí, he'i que ko'ã diez kuimba'e oñakarama hatãta, no? Pe judío aóre. Avei he'i ha'ekuéra he'i ore rohose penendive, no? Porque rohendu Ñandejára oiha penendive. Así que kóva ohechauka mba'éichapa umi ótro ovechakuéra, es decir, ñande jareko ko esperanza, no? Ko ári jahase oñe'ẽse hendivekuéra, no? En este caso conmemoración-ha. Muy bien. Upeichaite. Entonces, péa ha'e hína otra razón ñande jahase rupi conmemoración-hápe. Jahechaukase oñekumpliha ñanderehe avei ko profecía, ajépa. Ñaime ñane hermanokuéra ungido oguerekóva pe esperanza oho hag̃ua yvága ykére. Ajépa. Ajépa iporãite ko, ko mba'e. Eh, jahasamína ko'ág̃a jahecha pe otra profecía, párrafo 10. Pero jalee mboyve pe párrafo jaleemína umi texto, por favor. Eh, mávapa oleese Ezequiel 37, 15 al 19. Primeramente, 15 al 19, upe rire otro lector, 24 ha 25. Ezequiel 37, 15 al 19, un lector. Eh, hermana Jerónima, 37, 15 al 19. Y Ezequiel 37, 24 y 25, eh, hermana Fidelina. Ha upépe he'i, Jehová oñe'ẽ jey chéve ha he'i, Ha nde yvypóra ra'y rejagarráta peteĩ yvyra ha eskrivi hese, Judápe guarã, ha umi hénte Israelgua oĩva guarã hendive, umíva, upéi ejagarráta ótro yvyra ha eskrivi hese, Josépe guarã, orrepresentáva Efraín ha kompletoite Israel rogagua oĩva guarã hendive. Upéi emboja ojohe umi yvyra ikatu hag̃uáicha oiko mokõivéva peteĩ nde pópe. Ha umi hénte he'i vove ndéve, Nerembo'e, nderemombe'umo'ãi piko oréve mba'épa he'ise kóva ko'ã mba'e? Nde ere va'erã chupekuéra, Péicha he'i Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e, Ajagarráta José yvyra oĩva Efraín pópe, upe yvyra orrepresenta avei Israel trivuakuérape, umíva hína Efraín sosiokuéra, ha embojoajúta Judá yvyráre, ha péicha ajapóta chuguikuéra peteĩ yvyránte che pópe. Che siérvo David ha'éta irreikuéra ha peteĩ pastór añónte orekóta hikuái. Ha'ekuéra oikóta umi che léi he'iháicha ha okumpli porãta umi che mandamientokuéra. Ha'ekuéra oikóta pe yvy ame'ẽ va'ekuépe che siérvo Jacóbpe, upépe ningo oiko va'ekue pende tuakuéra ypykue. Ha upépe oikóta hikuái pára siémpre, ha'ekuéra ha ita'yrakuéra, avei umi ita'ýra ra'ykuéra ra'y jey, ha David, che siérvo, omoakãta chupekuéra pára siémpre. Muy bien. Iporãiterei Jerónima lectura ha avei Fidelina. Gracias, mande. Ko'ág̃a si jahendúta pe lectura del párrafo. Oñekumpli hag̃ua ko profesía, Jehová oipytyvõ umi unhidokuérape ha umi ótro ovechakuérape oĩ hag̃ua unído oñondive, mba'eve ndoseparamo'ãi chupekuéra. Ko profesía oĩva Ezequiel-pe oñe'ẽ mokõi yvyráre. Pe yvyra he'íva hese Judápe g̃uarã orrepresenta umi ohótavape yvágape. ymave Judágui osẽ va'ekue Israel rreirã. Ha pe ótro guyra he'iva hese Josépe g̃uarã orrepresentáva Efraínpe, orrepresenta umi oikóvape ko yvy ape ári. Jehová he'i kuri ombojojaha ko'ã mokõi grúpo oiko hag̃ua chuguikuéra peteĩ vy'ántema. Ha'ekuéra oĩta unído ha oservíta oñondive peteĩ rréinte ha'éva Jesucristo. Upévare Aarón unhidokuéra ha umi ótro ovechakuéra oĩ pe Conmemoraciónpe oñondive. Péicha ko'ã grúpo ohechauka ha'eha peteĩ ovecha atýnte, oĩva peteĩ pastór. Porandu párrafo 10-pe g̃uarã he'i, Mba'épa Jehová ojapo ra'e oñekumpli hag̃ua la he'íva? Ezequiel 37, 15 al 19 ha 24, 25. A ver, hermano Javier. Sí, ha ko profecía oñe'ẽva Ezequiel, he'i ñandéve que oĩha mokõi yvyra, no? Peteĩ oñe'ẽ Judápe g̃uarã, en este caso umi orrepresentaba umi ohótava yvágape, umi ungido. Ha avei oñe'ẽ ñandéve Josépe g̃uarã, orrepresentaba umi oikótava ko yvy ape ári. Ha omyesakã porã ñandéve mba'éichapa ko'ã mokõi nación térã yvyra, en este caso, omba'apo oñondive, ojoajuhápe he'i. Muy bien, upeichaite, Javier. Así que ko mba'e nda'areiete ñahesa'ỹijo va'ekue pe lívro Ojeadora jey vove Jehovápe añoitépe, capítulo 37, página 130 al 135, párrafo 3 al 17, ikatu jatopave información oñe'ẽva ko tema. Pero, entonces, mba'épa ohechauka ñaime rupi conmemoracionhápe umi ungido ndive? Taha'e ndaipóri ñane congregación-pe ungido, pero ñaime conmemoracionhápe, upe atýpe mba'épa ohechauka. Hermana Cristina. Ahí te habilito, Cris. Ah, estabas apagado. Ahora sí. Bueno, de esa manera, ñaime unido, ha jaservíta oñondive peteĩ rey-pente, ha'éva Jesucristo. Ko profecía de Ezequiel 24-25, de, he'i que che siervo David ha'eta reykuéra, o sea, representa, David representa a Jesucristo en esta profecía, ¿no? Muy bien, Cristina. Iporãiterei la ne comentario. Así que jahecha que ha'e hína peteĩete. Gladys. Ha upévare cada año umi ungidokuéra, umi ótro ovechakuéra oĩ pe Conmemoraciónpe he'i oñondive, oñondive, péicha ko mokõi grupo ohechakuaa ha ha'e peteĩ ovecha ateĩnte oĩva peteĩ pastor popy. Ay, perdón, bueno, no me sale lo último. No, muy bien, se entendió. Así que, iporãiterei Gladys la nde comentario. Así que ko conmemoración hápe, ñande jahechauka hína upéva. Jaha'eha peteĩ ovecha atýnte. Así que upéva ha'e otra razón ñande jaha hag̃ua hína ko conmemoración hápe. Jasegi ñahesa'ỹijo otra profecía pe párrafo 11-pe. Umi ovecha oñeñe'ẽha ko ehémplope ha'e hína umi ihústo oikóva ko'ã ára pahápe. Ha orekóva Umi ungido-kuérape ningo oñenkarga opredika hag̃ua umi notísia porã ko yvy tuichakue, ojapo hag̃ua la héntegui idisípulo. Ha ikatu hag̃uáicha okumpli ko rresponsavilida tuichaitéva umi ovechakuéra oipytyvõ mbarete chupekuéra. Porandu párrafo 11 jajapo mboyve, jaleemína por favor Mateo capítulo 25, versículo 31 guive 36 peve ha 40. Mba'épa oleese ñandéve? Hermana Natalín. Pe Yvypóra Ra'y og̃uahẽ vove tuicha autorida reheve ha entéro umi ánhel ndive, oguapýta itróno omimbipávape. Ha entéro tetãnguéra oñembyatýta henondépe. Ha'e oseparáta umi hénte, pe pastór oseparaháicha umi ovecha umi kavarágui. Omoĩta umi ovecha ideréchape ha umi kavara katu omoĩta ijiskiérdape. Upéi che, pe Rréi, ha'éta umi oĩvape che deréchape. Peẽ perekóta che Túa vendisión. Peju ha perresivi umi vendisión oguerúva Ñandejára Rréino. Umíva ojeprepara va'ekue peẽme g̃uarã oñepyrũ mboyve ifamília umi yvypóra. Pórke che cheñembyahýi kuri ha peẽ chemongaru, cheuhéi ha peẽ peme'ẽ chéve y ha'u hag̃ua. Ndacheku'áiramo jepe che resivi vy'ápe pende rógape. Che ndache'aóirõ guare peẽme chéve peme'ẽ chéve che aorã. Che rasýrõ guare peñangareko cherehe. Aimérõ guare kárselpe peẽ chevisita. Ha che, pe rréi, akontestáta chupekuéra. Añetehápe ha'e peẽme, pejapórõ guare iporãva peteĩ ko'ã che ermáno michĩvéva rehehápe jepe, che rehehápe pejapo kuri. Muy bien. Porandu párrafo 11 pegua he'i, Según Mateo 25, 31 al 36 ha 40, mba'éichapa umi ovecha oipytyvõ Cristo hermanokuérape? Eh, a ver, hermana Mimi. Bueno, ko ovecha ojapo ikatumíva oipytyvõ hag̃ua Cristo hermanokuérape, ha umi eh, ungidokuérape ningo oñangareko, eh, oñangareko, no, la predicación, opredika hag̃ua umi noticia porã ko yvy tuichakuére. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei Mimi. Hermana Luisita. Bueno, ko'ã ungido-kuéra oreko mucha responsabilidad, pero ñande avei jareko responsabilidad ñaipytyvõvo chupekuéra ikatu hag̃uáicha okumpli ko avei ko responsabilidad iñimportantetéva. Así que pe predicación rupive avei ñande jaayuda ñaime chupekuéra. Así que jasegui'arã jaayuda mbarete porque eh, oje'éma haguéicha kóva peteĩ trabajo en conjunto. Muy bien. Upeichaite, Luisita. Gracias, mami. Eh, Magda. Sí, eh, porque Jehová ome'ẽ chupe, ah, Jesucristo ome'ẽ chupekuéra un mandato, ¿no? De, de, opredika hag̃ua, ombo'e hag̃ua la gentekuérape. Pero es una parte de lo que ikatu hag̃ua ñande ñaipytyvõ chupekuéra, ¿no? Jajapo hag̃ua ko, ko mba'e, porque ñande ñaipytyvõ va'erã chupekuéra ya que ya ha'e peteĩ peteĩ grupo-nte. A pesar de que hay mokõi, mokõi grupo de ovecha, ñande ñaipytyvõ va'erã chupekuéra ha ha jajapo upéva, ¿no? Eh, no solamente japredika ha ñambo'évo, sino que avei en otras cosas ha'ekuéra oikotevẽva. Muy bien, upeichaite. Así que iñimportante avei pe tembiapo ñande jaguerekóva, ajépa ñaipytyvõvo chupekuéra. Upévare ko'ág̃a párrafo 12 ha 13-pe jahecháta mba'éichapa ikatu jajapo upéva, mba'éichapa ikatu jajeprepara ñande ñaipytyvõ hag̃ua ñane hermanokuéra ungido-pe. Jaleemína por favor párrafo 12 ha 13. ¿Se escucha, Irú? Ahí sí se escucha mejor, amigo. Bueno. Ha mba'éichapa umi ótro ovecha oipytyvõ avei Cristo ermanokuérape? Unas kuánta semána oguahẽ mboyve pe Conmemoración, umi ótro ovecha ojapo jepi opa ikatúva oinvita hag̃ua la héntepe oho hag̃ua Conmemoracionhápe. Ha'ekuéra ojapo avei opa ikatúva káda kongregasión oĩva ko yvy ape ári ojapo hag̃ua pe Conmemoración, ndaipóriramo jepe ikongregasiónpe ni peteĩ unhído. Umi ótro ovecha ovy'aiterei oipytyvõ haguére péicha Cristo ermanokuérape. Ha'ekuéra oikuaa Cristo he'i hague opa mba'e ojapóva hikuái oipytyvõ hag̃ua iñermanokuérape ojapoha hína hesehápe voi. Mba'érepa enterovéva jahase avei pe Conmemoracionhápe taha'e ha'éva la ñane esperánsa? Porandu párrafo 12 ha 13-pe g̃uarã he'i, Mba'e mba'épa ojapo avei umi ótro ovechakuéra oipytyvõ hag̃ua Cristo ermanokuérape? Hermana Juanita. Ótro ovechakuéra, no? Oipytyvõ umi ótrope oinvitávo oho hag̃ua Conmemoracionhápe, no? Upéicha, por ejemplo, upéicha jakolabora hína ñaipytyvõ pe Cristo hermano-kuérape. Te perdona porque oho che fila ha'ese akue, como no tengo nada para que me ayude. Bueno. Bueno. Ndaipóri problema, Juanita, añentende ha gracias, como te dijimos, por el esfuerzo. Iporãiterei. Así que he'iháicha Juanita ñande ñañeha'ãmbaite ñaipytyvõ. Ha mba'éicha jajapo upéva, por ejemplo. Katu jaguereko en cuenta pe recuadro oĩva ápe, ajépa, rejepreparámapa hína pe conmemoración tiempo-pe g̃uarã. Nos muestra ahí algunas metas que nos podemos poner, ¿no? Por ejemplo, pe conmemoración mboyve, antes de la conmemoración, ahora. ¿Qué podemos hacer? Mba'épa ikatu jajapo? Primerorã he'íta ñandéve Fidelina. Ahí está habilitado, Gary. Por ejemplo, ikatu ejapo peteĩ lista ha eanota upépe mba'e mávapepa reinvitase. Muy bien, excelente. Bien. Avei, mba'épa ikatu jajapo hína? Ja'ékuri marzo ha abrílpe ikatuha jajapo peteĩ mba'e ñambotuichave hag̃ua ñane ministerio. Hermana Celia. Ha he'i que Ahí está habilitado. Sí. Primeramente jarekóvamo peteĩ pensamiento positivo. Ya ñañembo'e Jehovápe ha ñaemprende hag̃ua peteĩ ñaemprende hag̃ua precursorado auxiliar. Ha upéicha jahechauka ñande agradecidoha hína Jesucristo ojapo hague ko sacrificio. Muy bien, excelente, Celia. Qué linda meta, ¿no? Ikatúpa nde rejapo upéva? Ikatúpa reñembo'e he'ihaguéicha ha retoma nde precursorado auxiliar de 30 horas? Jepe ikatu rejapo. Ikatu marzo, pe mes jamohu'ãma hína, ha avei jaguereko oportunidad abril-pe, jaguereko 15 días conmemoración-pe ñamohẽ mboyve, ha upe rire ikatu jasegi jajapo ambue mba'e. Upévare ápe he'i hína mba'épa ambue mba'e ikatúva jajapo. Ikatu hag̃uáicha, por ejemplo, jajepy'amongeta umi mba'e ja ohasava'ekue, umi esperanza jahehaguéicha. ¿Qué lectura no, nos va a ayudar? Magda, quedó la mano levantada. ¿No? Ochuka ñandéve que, por ejemplo, ikatu hag̃uáicha ñande jalee pe Ñemañaha de agosto 2017 pe oñe'ẽva pe mborayhu, he'i peteĩ cualidad iporãitereíva ha ñande jaleéramo upéva ikatu ñandeprepara, ¿no? Ikatu hag̃uáicha jasegi ko rescate oñe'ẽva no avei pe rescate-re, ¿no? Ha ikatu hag̃uáicha ñande ñamoĩ pe mborayhu ha ñaipytyvõ ikatu'ỹvape. Muy bien, excelente. Upeichaite, Magda, gracias. Hermano Javier. Avei pe por medio pe folleto ñahesa'ỹijo hag̃ua ára ha ára, ikatúta jaguereko umi relato oĩva upépe mba'épa mba'éichapa Jesús omano vove o omano omano ha'ára ha umi mba'éichapa ikatu oikove jey upe rire, no? Entonces ikatu jasegi pe, pe programa oĩva upe folleto-pe. Muy bien, Javier. Ha pe conmemoración día-pe, mba'épa ikatu jajapo? Hermana Cristina. Sí. Jaguahẽ voi porã pe congregación-pe, péicha ikatúta jarrecibi umi invitado-pe ha umi hermano ha hermana inactivo-pe. Muy bien. Upeichaite. Hermana Luisita. Bueno, avei ikatu jaha jaheka ñane invitado, ñane gente, umíva jagueraha hag̃ua la conmemoración-hápe avei. Ha he'i haguéicha Cristina, ñañatende porã umi ohóvare la reunión-hápe, jahechuka chupekuéra mba'épa realmente la ñande mba'éichapa la jarrespeta ha la ñaĩmba jave oñondie entero la ha'ekuéra tohecha pe buen ejemplo. Muy bien, upeichaite hína Luisita. Ha pe conmemoración rire, opáma upépe, opa la conmemoración, upéi ñanderesaráima. Mba'épa jaseíta jajapo? Hermana Jerónima. Bueno, ha upépe katu jahechakuaa upe persona iñinteresaha ha jepe pe ohoha díape pe conmemoración-pe ikatu jalee, jastudia, jaofrece chupe pe estudio ha jalee hendie pe jaiko vy'ápe para siempre. Ha jepe oaprendeve hag̃ua Jehováre ha avei ikatu hag̃uáicha oñemoag̃uive hese upe. Exactamente. Muy bien. Ha jajapóramo upéicha, che hermano-kuéra, mba'épa jahechaukáta? Ñañemoĩramo ko'ã meta. Hermana Mimi. Ha jajapóramo upéicha jahechauka hína que jahayhu Jehová ha Jesúspe, no? Pe sacrificio ojapo haguére ñanderehehápe. Muy bien, excelente. Ko'ág̃a jahasami pe otro subtema hérava Mba'érepa enterovéva jaha. Párrafo 14. Pórke jaagradeseterei Jehová ha Jesús ñanderayhu haguére. Jehová ningo hetaiterei mba'éma ojapo ohechauka hag̃ua ñanderayhuha, péro umívagui oĩ peteĩ orresaltavéva. Ha'e ohechauka ñanderayhuetereiha ombo'úva Ita'ýra omano hag̃ua ñanderehehápe. Ha Jesús naiprovlemaiete va'ekue ou hag̃ua ojapo upéva ha péicha ohechauka avei ñanderayhuetereiha. Jehová ha Jesús ningo ñanderayhueterei ha núnka ndaikatumo'ãi japagapa chupekuéra la ojapo va'ekue ñanderehehápe. Péro umi mba'e ojapóvare káda día ikatu jahechauka ñandeagradesidoha. Ñande jahaseterei pe Conmemoracionhápe jajepy'amongeta hag̃ua umi mba'e ojapo va'ekuére hikuái ñanderayhu rupi, ha jahechauka hag̃ua avei Jehová ha Jesúspe jahayhuetereiha chupekuéra. Porandu 14 he'i, Mba'éichapa Jehová ha Jesús ohechauka ñanderayhuetereiha? Hermana Fidelina. Pórke jaagradeseterei Jehová ha Jesús ñanderayhu haguére. Como decía el primer cántico que cantamos, decía que Jehová opaga hepy por este rescate, por nosotros. Muy bien. Upeichaite, Fidelina. Gracias, man. Hermana Cristina. Ahí está. Avei jaagradece Jesúspe porque he'iháicha Juan 15:13, ndaipóri mborayhu tuichavéva kovagui. Ñantrega ñande rekove ñane amigokuéra rehehápe. Y Jesús oentrega hekove ñande rehehápe. Muy bien. Exactamente. Iporãiterei, Cristina. Hermana Natalín. Ha ndaikatúiramo japagapa chupekuéra la ojapova'ekue ñanderehehápe, he'iháicha Colosenses 3:15, si ikatu jahechauka agradecimiento. Upévare iñimportante jaha conmemoración. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei. Así que ko'ã ha'e la razón jahecháva que Jehová ha Jesús ñanderayhueterei ha ñande jadevolvese ajépa pe mborayhu ha'e oñandúva ñande, ha'ekuéra oñandúva ñanderehehápe. Jahasami ko'ág̃a párrafo 15, por favor. Porque ñamomba'eterei Jesús sacrificio. Umi ungido omomba'eterei Jesús sacrificio porque upéva rupive ha'ekuéra oreko esperanza oho yvágape. Avei ha'ekuéra ojerovia rupi pe sacrificio-re. Jehová he'íma hesekuéra ihustoha ha oadopta chupekuéra ita'ýraramo. Umi ótro ovechakuéra omomba'eterei avei Jesús sacrificio porque upéva rupive ha'ekuéra oĩ porã Ñandejára renondépe, ikatu oservi chupe ha amo gotyove osẽta pe jehasa asy guasúgui. Umi ungido ha umi ótro ovechakuéra omomba'e ha oagradeseterei Jesús sacrificio, upévare káda áño oho hikuái pe Conmemoracionhápe. Porandu 15 he'i, Mba'érepa umi ungido ha umi ótro ovechakuéra omomba'eterei Jesús sacrificio? Hermano Gabriel. Umi ungido omomba'eterei ko sacrificio porque ko sacrificio rupive ikatu ha'ekuéra oreko esperanza celestial. Avei umi ambue ovechakuérape porque ko sacrificio rupive oreko esperanza iporã, perdón, oreko este, oservi Jehovápe ha avei oreko pe esperanza jaiko yvýpe opa araguára térã osẽ pe jehasa asy guasúgui. Muy bien, upeichaite. Así que upévare ñande ñamomba'eterei hína. Excelente. Jahasami ko'ág̃a párrafo 16. Porque ñaneñe'ẽrenduse Jesúspe. Taha'e jahátarõ yvágape térã japytáta ko yvy ape ári, ñande jajaposeterei la Jesús omanda va'ekue pe pyhare omano mboyve. Ha'e he'i va'ekue, Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Porandu 16 he'i, Mba'érepa avei jahase pe Conmemoracionhápe? Hermana Jero, Jerónima. Porque justamente ñande jajapose ñanema pe Jesús he'i va'ekue ha jega peseíkena pejapo ko'ã mba'e nemandu'ávo cherehe jaikóta oikóta jepe yvágape umi elegido ha ñaĩta jepe ko yvýpe. Siempre ñanemandu'ase pe sacrificio ojapo va'ekuére ha itúa ojapoka haguére chupe. Muy bien. Ko'ág̃a jahasáta pe ótro subtema he'íva mba'éichapa ñanepytyvõ enterovévape. Jaleemína párrafo 17. Ñanemoag̃uive Jehováre, jahecháma haguéicha, pe Conmemoración ñanepytyvõ jajepy'amongeta hag̃ua ñane esperánsare ha avei ñapensa jey hag̃ua mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu. Jajepy'amongetáramo ñane esperánsare ha avei mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu, tuichaiterei ñanepytyvõta jahayhuve hag̃ua chupe ha avei ñañemoag̃uive hag̃ua hese. Porandu 17. Mba'éichapa pe Conmemoración ñanepytyvõ ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre? Hermana Fidelina. Bueno, he'i que jajepy'amongetárõ ñane esperanza-re ha avei mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu, tuichaiterei ñanepytyvõta ha jahayhuve hag̃ua chupe ha avei ñañemoag̃uive hag̃ua hese, como dice Romanos 8, 38, 39, ndaikatumo'ãi ñandepe'a Ñandejára mborayhu ohechaukáva ñande Ruvicha Cristo Jesús rupive. Muy bien, excelente. Iporãiterei, Fidelina. Avei gracias remenciona haguére upe texto. Hesakuaitépe. Pe porã, jajapo pe porandu 18. Jaleemo'ãi ko parte. 18 he'i mba'éichapa ñanepytyvõ jajepy'amongetáramo Jesús ejemplo-re. Mba'éichapa ñanepytyvõ jajepy'amongetáramo ko'ág̃a Jesús ejemplo. Hermana Cristina. Jaleévo mba'éichapa Jesús ojesacrifica va'ekue ñanderehe ha jajepy'amongeta hese, ñanemokyre'ỹta jaiko hag̃ua Jesús oiko haguéicha. Muy bien, upeichaite. Así que upévare mba'érepa, mba'épa iñimportante jajapo pe og̃uahẽvo ohóvo pe conmemoración. Hermana Mimi. Ha og̃uahẽvo ohóvo pe conmemoración ñande jalee jepi pe, pe ko texto, no? Lo texto oñemombe'úva mba'épa Jesús ojapo omano mboyve, no? Ha mba'éichapa omano, ha mba'éichapa oike, oiko jey, oikove jey. Muy bien. Ajépa sapy'ánte ñanemyasẽ, ñanerasẽ jaleévo mba'eichaitépa Jesús ñanderehehápe osufri, ajépa, umi mba'e ohasa va'ekue. Péva katuete ñane ñanemokyre'ỹ jahayhuve ha javalorave hag̃ua pe ojapo va'ekue ñanderehehápe. Jaleemína párrafo 19 ha 20 oñondivepa, por favor. Ñanemokyre'ỹ ñañeha'ãmbaite hag̃ua Jehová ñanderayhu hag̃ua. Jehová siémpre ñanderayhúta ñañeha'ãmbaitéramo ñambovy'a chupe, ñamopotĩ héra ha ñañeñe'ẽrendu chupe. Pe Conmemoración ñanemokyre'ỹ jaiko hag̃ua siémpre Jehová oipotaháicha. Péicha ha'etéta voi ja'éva chupe, Jehová, aipota siémpre cherayhu. Jahecháma ningo mba'érepa iñimportanteterei enterovéva jaha Conmemoracionhápe, taha'e jahátarõ jaiko yvágape térã japytátarõ ko yvy ape ári. Ñande ningo jahayhueterei Jesúspe, upévare káda áño ñañembyaty jagueromandu'a hag̃ua pe fécha ha'e omano hague. Péro ndaha'éi peteĩ féchante la jagueromandu'áva, síno ñanemandu'a mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu ha ombou Ita'ýrape omano hag̃ua ñanderehehápe. Ko áñope pe Conmemoración ho'áta viernes 15 de abril. Ñande jahayhueterei Jehovápe ha avei jahayhueterei Jesúspe, upévare oguahẽvo pe fécha ha'e omano hague, ndaipóri ñandejoko va'erã jaha hag̃ua pe Conmemoracionhápe. Muy bien, muchísimas gracias, Sergio. Iporãiterei la nde lectura, che hermano, ya disfruta. Pe porandu 19 he'i, Mba'épa jajapo va'erã Jehová siémpre ñanderayhu hag̃ua? Eh, hermana Liliana. Bueno, Jehová siempre ñanderayhúta eh, ñañeha'ãramo ñañemopo, ñañembo, ñambovy'a, no, ñambovy'a chupe, ha ñamopotĩ héra, ha ñañe, ñañeñe'ẽrendu chupe. Muy bien, iporãiterei ne comentario. Así que akóinte ñande jajapose pe he'íva Proverbios 27:11. Mba'épa ohechauka ñande upéva? Hermana Mimi. Ah, Proverbio 27, 11 he'i ñandéve que jajapova'erã la iporã ñambovy'a hag̃ua ikorasõ, porque upéva, upépe ha'e upéva upéicha ñamopotĩ hína héra. Muy bien. Ha jaháramo conmemoracionhápe, mba'épa ha'etéta ku ja'éva chupe? Upéi jajapo umi mba'e ha'e oipotáva, ajépa. Hermana Mirta. Ha ñademostra jahayhuetereiha Jesucristo-pe. Muy bien. Upeichaite. Luisita. Jademostra hína, en primer lugar ñanemokyre'ỹ ha avei jahechauka Jehovápe jahayhuetereiha la sacrificio o ha'e pe amor muy grande ojapo va'ekue ome'ẽha pe ita'ýra ñandesalva hag̃ua ha upépe ja'éta chupe hína, Jehová, aipota siempre cheguerohory. Ahí está. Muy bien. Ajépa jahechauka upéva umi mba'e jajapóva rupive. Ñamohu'ã hag̃ua pe porandu 20 he'i, Mba'érepa enterovéva jaha Conmemoracionhápe? Hína pe jahecha va'ekue, ajépa. Hermana Cristina. Porque entero ñane, ñane beneficia, ¿no? Porque ñanemandu'a mba'éichapa Jehová ñanderayhu ha ombou ita'ýrape omano hag̃ua ñanderehehápe. Muy bien, excelente. Entonces, jagueromandu'a. Araka'épa ojejapóta pe conmemoración? Ha penemandu'a mba'e hora? A ver, Fidelina. Viernes 15 de abril de 22 a las 18:30 horas. Perfecto, upeichaite. Ojejapóta hína ñane Salón del Reino. Así que, pépe entero ñaite ñaime hína katu hag̃uáicha jahechauka ko'ã mba'e ñaaprende va'ekue ko este día. Porandu omohu'ãva, porandu de repaso. Ñanemandu'ápa mba'érepa umi ungido oho Conmemoracionhápe? Mba'érepa hikuái oho? Cristina. Tenés habilitado, Cris. Sí, Jesús ojapo va'ekue peteĩ pacto ungido-ndi. Ko pacto rupive umi ungido ikatúta ogoverna Cristo-ndi. Excelente, iporãiterei. Pe ótro porandu, nemandu'ápa mba'érepa umi ótro ovechakuéra oho Conmemoracionhápe? Javier. Claro, jahechauka hag̃ua que jahayhuetereiha chupekuéra ha jaapojaha chupekuéra ko compromiso-pe. Muy bien, excelente. Ha ipahápe, nemandu'ápa mba'érepa enterovéva ideprovécho jaha Conmemoracionhápe? Mba'érepa ideprovécho enterovéva. Hermana Fidelina. Porque ñañemoag̃uive Jehováre. Excelente, muy bien. Iporãiterei che hermanokuéra la pene comentario. Gracias mande. Ikatu haguére pe peme'ẽ ajéva pene comentario péicha ñamomba'eguasu avei ñande Ru Jehovápe. Gracias che pytyvõ haguére ko, ko pártepe. Bueno, ñamohu'ã mboyve jaguereko algunos anuncios. Ajépa jaikuaaséma mba'e día ha mba'e hórapa ñañerreuníta. Bueno, jaguerekóta ñane reunión de fin de semana, otoka ñande domingo, 15 horas. Domingo a las 3 de la tarde, otoka ñande. Ha viernes, 19 horas. Viernes, 19 horas. Pero no vamos a arrancar este viernes 1 de abril. Vamos a arrancar a partir de la otra semana, a partir del 8 de abril. O sea que esta semana vamos a seguir teniendo miércoles. Nos reunimos por última vez el miércoles por Zoom, este miércoles. Después arrancamos a partir de la otra semana, sí, que es la semana anterior a la conmemoración, viernes 8 de abril a las 19 horas. Y este domingo que viene, el próximo, sí vamos a tener 15 horas en el Salón del Reino. Así que ya tenemos también entonces el horario del discurso especial, ¿no? Sería domingo 10 de abril a las 15 horas, ¿no? Para nuestros invitados. Así que igual cualquier consulta, cualquier duda que tengan, pueden hacerlo a cualquier anciano, que con gusto le vamos a ayudar. Así que bueno, muchas gracias hermano por la paciencia, ¿no? De esperar estos arreglos que se pudieron hacer con la ayuda de Jehová. Así que para concluir esta reunión, vamos a alabar a Jehová mediante una canción de Purahéi ha'e hína, pe Purahéi 16. Purahéi 16 hérava, Jaguerohory Jehovápe, ita'ýra rupive. Ha ipyenda Apocalipsis 21, 2. Angirũ no me abre el libro, ahorita aviso. Ñañembo'éta ñande Ru Jehovápe. Ore Ru marangatu Jehová, gracias mande repermiti haguére noñembyaty ko este día de pueblo, de un grupo de tus siervos, ikatu hag̃uáicha ñepyrũrã erodisfruta peteĩ discurso oĩva basado en la Biblia, omombaretéva ore jerovia, akóinte ko'ã ára pahápe. Avei rohesa'ỹijo pe ñemañaha oregueromandu'áva Jehová, mba'érepa rohoseterei hína pe Conmemoracionhápe. Ndaha'éi peteĩ reunión más, ndaha'éi peteĩ mba'e rojapóva mecánicamente que roho va'erã roho por obligación, térã porque ojejapo, no. Roguereko hetaiterei razón neporãmbajepéva rodisfruta hag̃ua ko reunión única ha iñimportantetereíva, Jehová. Ha avei ko espíritu, umi mba'ére ore roñandúva, rotransmitise ore familia-pe, ore amigokuérape, ore estudio, ore revisita-pe ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei omomba'e ko ocasión tan importante jaguereko. Upévare, por favor, ehovasamína entero arreglo ojejapóva hína congregación-pe, ojapóva cuerpo de anciano, ikatu hag̃uáicha umi hermano odisfruta pe conmemoración, avei odisfruta umi reunión-kuéra. Ehovasamína avei umi hermano-kuérape, ikatu hag̃uáicha hikuái ko'ág̃a oñepyrũvo ko reunión presencial, anítei ojeperde hikuái ko'ã reunión, sino odisfruta hag̃ua ha ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oĩ pe reunionhápe, Jehová. Por favor, Jehová, ehovasamína chupekuéra. Upévare, Padre Santo, rojerure nde Espíritu Santo, entero, entero congregación Guernica Guarani ári. Roñembo'e, Padre, umi hermano ohasáva hína situación ijetu'úva, oĩva ambue tetãme, por ejemplo, umi hermano Ucrania, umi hermano Rusia pegua, ohasa asýva hína hikuái, por favor eipytyvõmína chupekuéra. Avei ore hermano-kuéra congregación pegua, oguerekóva problemas de salud, problemas emocionales, problemas económicos, por favor Jehová eipytyvõmína avei chupekuéra. Toikuaáke noiméi hína hi'año, oĩ hína pe congregación, oĩ hína nde pueblo, oĩ hína nde reime avei hendivekuéra, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra osegi tenonderãme. Sa'ipaitéma falta hína ikatu hag̃uáicha ko mundo oñehundi ha ñanesãso entéro mba'e vaígui. Entéro mba'e orepy'apýva rohejapaite nde nde pópe, Jehová. Ha rojerure ndéve ikatu hag̃uáicha oreperdonami ore rembiapo vaikuére, ore ningo humanos imperfectos, rojavy manterei, upévare por favor oreperdonamína. Ko ñembo'e, Padre, norog̃uahẽi ore rupive, sino nde Ra'y Cristo Jesús réra rupive, ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová.